Nahason On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflix, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Lucky Cosmetics, Domino's Pizza, Hairfinity, Dolce Vita Occasions, Cas di Cultura y Telecuraçao Productions. Awe den Nahason On Air. Ku tur hende mester por disfrutá di kultura di su pais sin niun klase di restrikshon. Mi ta kere ku bo por evaluá ora un hende ta tuma bo hasi. Ku mi no a paga bo promé, ora bo pone, mi no a paga bo tòg. Kiko tin den Punda? Kiko a pasa no sentro di siudat? Mi mes ta yuda lanta e klinkersnan pa e lugá por ta habrí pa nos hendenan por pasa. Hasi grandi bo kultura, alsa bo nashon. Ta lema e aña aki di Siman di Kultura 2018, ku ta ranka sali 23 di sèptèmber próksimo. I p'esei nos ta papia ku un portabos di Kas di Kultura di Kòrsou i tambe despues di sinku aña ku nos a sinti falta di nos úniko revista na papiamentu, On Top Magazine ta bèk riba merkado. P'esei mes nos ta papia ku e direktor editorial, Zuleika Gonsalves, i mas akratu, Rashid Felida ta join nos pa nos papia di algun tópiko ku ta trending, trending topics nos tin awe. Amigunan na kas, e episodio aki ta un gentilesa di KLM, su servisio nobo di private boarding, Audi, Seat i Volkswagen i Hairfinity di My Beauty Curaçao. Nan ta sòru pa nos ta den bo kas. Bon bini! 23 di sèptèmber próksimo ta apertura di Siman di Kultura 2018. Anto den kuadro di esei nos ta papia awe ku un portabos di Kas di Kultura di Kòrsou, Ingerard Keller. E ta ba awe for di nos Audi A5 masha bunita mes ku ta obtenibel akinan na Proen Motors in Cabino Madus. Wow! Hopi sensual, mi mi no mester gaña. Bon bini. Feliz nochi. Por fin. Yes. Finalmente. Sí, sí, sí. Promé ku e temporada kaba, so nan ta hopi bia Inka a hera di bini den programa. Sigur, sigur. Inka, bo keda hopi sensual, ku permit di bo kasá, pareha, for di e A5 aki, e ta un outo paga? Pero e outo ta elegante. E ta elegante. Anto ya bo sa, ami gusta kos elegante. Mi no tin noti ni puntra bo ori. Inka a gusta e elegansia di e A5 awe meinta. Si bo tambe gusta un outo elegante, mi ta rekomendá bo pa pasa serka nos amigunan akinan di Proen Motors, ku de facto tambe ta nos kas di nos programa pa. Kasi un aña kaba ku ku te nos ta yegando na final di e promé temporada ke men di manera Inka bisa si bo ta si bo ke un vehíkulo elegante e A sinku sigur ta un opshon pa bo. Kiko aba gusta aparte di e elegansia? Bo a sinta paden? Paden e ta espasioso. Espasioso. Hopi espasioso. Bo sa e ta e ta bunita e ta chic manera mi ta bisa. Mi anto mi gusta Ègt abo. Bo sa tòg Neisa? Inka, dia 23 próksimo ta apertura kaba. Ta un aña pasa asina ei? Un aña pasa Neisa, anto bo mester Trabounan a kuminsá ya algun luna pasá. Pa loke ta trata Siman di Kultura, ta un aktividat ku ya pa dieskuater aña Kas di Kultura ta organisando. Sí, e aña aki ta di di dieskuater edishon di Siman di Kultura. Anto ya e preparashonnan ta andando pa loke ta trata e aktividat aki. Inke, bo sa kua di e kampañanan a hala hopi atenshon? Prinsipalmente sa kaminda radio den programa Ta unu ku bosan a hasi, bosan a hasi un media tour hopi ekstenso mi ta kòrda e aña ei. Anto e kampaña aki bosan a parti algun tómbola. Aha, bo ta kòrda Kua aña esei papiamentu. ta ta? Esei ta na 2014. 2014 Kaminda, kaba? sí, kaminda nos ta tin un Wow. tema mará na Siman di Kultura, ta papiamentu. Papiamentu. Komo bo parti di herensha kultural intangibel, Sí. anto nos ta promové nos lenga papiamentu den esaki. Korekto, no mi ta kòrda nos a reta, bo Kas di Kultura a reta nos Sigur. pa kada bia ku nos a fia un palabra na otro idioma ku no ta papiamentu, nos mester a depositá un florin. Mi Exactamente. ta kòrda e kos tabata henter un hype, anto bo sa kiko dado momento entra na e oyentenan tabata yama bisa nos, Ey, depositá! Pasobra bo ta fia palabra asina hopi. Anto bo no ta konsiente di No. dje. Anto siendo ku na papiamentu mes nos tin diferente palabra ku bo por usa, pero bo a kustumá kaba di usa palabranan estranhero, palabranan fiá manera bo ta bisa, ku dado momento e ta bira un kos outomátiko ku bo ta hasi. Bèrdat, inkonsiente. Sí, bo no sa mes, ta oyente ta bisa bo, ey, tal i tal palabra ta fiá. Benta bo florin pa mi wak. E aña aki e lema ta. E lema ta Hasi grandi bo kultura, alsa bo nashon. Mi tin ku bisa ku e aña aki pa promé bia nos ta dediká Siman di Kultura na un instansha ku ta Prins Bernhard Cultuur Fonds, Caribisch Gebied, dikon nan a duna nan aporte asina tantu tempu, 65 aña, na kultura i arte aki na Kòrsou i nos a haña ta na su lugá pa duna nan e rekonosementu den Siman di Kultura. Anto nos ta join nan tambe huntu ku nan lema ku ta Kultura ta hasi bida mas bunita. Kultura ta hasi bida mas bunita, bèrdat. E aña aki ta di dieskuater aña ku bosnan tin e enkargo aki. Inka kiko ta e meta prinsipal ku Kas di Kultura ta organisá e Siman di Kultura? Kiko bosnan ke logra den komunidat ku kuné? Bon, for di na su inisio Kas di Kultura a bin ta promové kultura di Kòrsou. Pues e konsiensia kultural nos ke trese dilanti den Siman di Kultura par tur loke ta trata kultura propio. E konsiensia kultural. Esta dushi papiamentu. Bo a tende, no? Sí, nechi, den hopi bunita formulá. Pues e ora esei ta nos meta prinsipal pa Siman di Kultura, mirando echo ku e vishon ta ankrá den e artíkulo 27 di Derechonan Humano, ku tur hende mester por disfrutá di kultura di su pais sin niun klase di restrikshon. Dus e mester ta liber pa por disfrutá di arte i kultura den su pais. Oké. Kiko ta algun dje aktividatnan ku ta bai tene e aña aki durante Bon, Siman di e Kultura? aña aki E si apertura semper ta great. E apertura nos a hasi algu hopi great kuné. E aña aki nos ta konsentrá nos a yam'el bo ta keda kordialmente invitá. Oké. Dikon esaki ta nos ta ban pasa den Kantikanan a bisa fiestanan ku tabata keda organisá ántes òf piesanan ku ta keda toká na fiestanan ántes. Manera kantika di mucha, kai òrgel, típiko, bo ta tin e parti di comeback, bo ta tin e parti di tambú, e parti rítmiko ku tin e seú tambe ku tambe ta un fiesta. Anto nos ta terminá tambe ku algu mas aktual ku ta e bandanan Yong awor aki, si, mas gusta den komunidat, anto e riba ta pasa un trayektoria den e fiestanan òf e musikanan ku tabata usa ántes den fiesta. Anto esaki ta 23 di sèptèmber. 23 di sèptèmber, esei ta e apertura. E apertura. Ku ta tuma lugá na Brionplein for di sinku or djatardi. Nos ta kombertí Brionplein den un amfiteater kaminda tin stul, tin tribuna, Tin un dansvloer ku mester keda usá. Tin un bisa esei pasobra hopi bia nos pueblo tin e tendensia ku ora bo tin un aktividat nos ta keda. Bo tin ku para wak. Sí, pero ántes nos hendenan ta mas. Los. Sí, no? Nan tabata subi dansvloer mas lié, e ambiente tabata mas dushi, anto esei tambe Kas Kultura ke trese bèk pa bo rekordá, rebibá tempunan di ántes, anto awor tambe ke mucha yòngnan ta bai fiesta, tambe hasi uso dje dansvloer, pasobra ta diferente piesa lo keda toká riba Hopi, hopi e great. atardi bai ku e anochi. Ke men ta na Brionplein bo mester ta i e ta grátis. I e ta grátis, Ke men di no tin naturalmente. niun motibu pa bo no join nos hendenan di Kas di Kultura pa dje forma huntu nos habri E siman di kultura. Bo ke duna un preludio di kiko tur ta bai tin durante di e siman? Bon, den e siman aki mi tin ku Dis bisa. un par, bo tende pasobra nos ta bai duna bosnan kontaktonan ku nos bosnan ta bai publiká e skema. Sí. E aña aki mi tin ku bisa na Jason ku nos a konsentrá mas tantu riba e parti di stimulá pueblo pa nan organisá aktividat, pasobra esei tambe ta un dje metanan pa pueblo Carga Siman di Cultura a lo largo di e tempu. Ok. Ke men Cas di Cultura ta organisa charla di Prins Bernhard Cultuurfonds caminda nan ta splica eigenlijk kico nan a haci durante e 65 aña, anto kita nan Ok. meta. Nos tin esey riba djaluna shetor na Cas di Cultura. Ok. Esey ta un dje actividadnan. Anto nos lo bay tin actividadnan pa scol cu no ta hopi, pero nos ta bay tin un, ban bisa un, e ta un quiz, charada, Algu pa trese e muchanan, prinsipalmente di skolnan básiko, òf hasi nan konsiente di e kultura. Nos ta hasiel den un forma speels, manera nan ta bisa na hulandes, un parti kaminda nan ta haña e oportunidat di sa un tiki mas di loke ta trata kultura di Kòrsou. Anto esaki ta sosodé durante e siman. Nos tin dos dia spesífiko ku nos ta bai skol. Komo kolaborador di Kas di Kultura mes, nos mes ta bai drenta skol, anto nos tin e klousura. Pero banda djesei, nos tin Prins Bernhard Cultuurfonds ku ta organisá Kosecha Kultural dia 28 i 29. Anto Kas di Kultura a pone e énfasis riba lokual nan ta hasi, e enfoke pa nos yuda nan hasi e aktividat aki, traha huntu ku nan. Anto kòrda gobièrnu di Kòrsou ta promové E hashtag huntu. Anto esei tambe Ok. Kas di Kultura ta para p'e e E mende aña durante aki. di e siman di kultura e nos tin ku bai hasi e trending hashtag esei, hashtag Exacto, huntu. huntu. Esei Ok. e plan di gobernashon ta bisa, anto esei nos Ok. tambe Kas di Kultura ta hala su mes serka di gobièrnu pa nos hasi esaki. Anto e klousura? E klousura ta Tambe ta festivo? Sí, klaro. E klousura ta tuma lugá na Hòfi Guayacá. Nos ta ban hasi un piknik kaminda ta bai tin diferente tipo di musika, bailamentu, bon kuné, dominó, tur kos ku ántes tambe nos tabata hasi, pero den un ambiente ameno kaminda bo por pasa henter dia ku bo famia aya na Hòfi Guayacá, anto ku diferente presentashon tambe. Oke, anto e klousura ta ki dia? E klousura ta 30 di sèptèmber. Inka, hopi danki pa bo disponibilidat pa pasa serka nos pa informá nos. Hopi éksito, hopi energia. Mi sa ku bosan ta un tim inkansabel. Mi ta tin e plaser di eksperensiá traha ku bosnan, pa un di bosnan aktividatnan. Pero mi sa ku bosnan ta no tin sinkor, no tin ora di bai kas. Ta te ora kaba. Mi ta apresiá esei, pero bo ta mira e bèk tambe den boso aktividatnan. Sí, nos ta sumamente orguyoso di esei, anto mi ta orguyoso di e tim ku mi ta traha kuné, paso una bes nos pone nos kabes pa hasi lokual ku nos ke hasi, nos ta hasiel i nos ta ei pa sirbi pueblo, nos ta traha pa sirbi pueblo di Kòrsou. Sí. Danki pa konsiderá mi programa pa bin komuniká esaki. Ami a eksperensiá bosnan masha masha dushi mes pa traha kuné, hopi profeshonal. Ta p'esei semper mi a keda ku un kariño pa Kas di Kultura. Inka, bo konosé Herfinity kaba? No, ainda no. Herfinity ta un liña nobo ku My Beauty Curaçao a trese nos isla. Nan ta e distribuidor eksklusivo. Ta un liña amplio di tur tipo di tratamentu pa kabei ku ta masha salú mes. Abo semper bo tin bo kabei bunita. Wèl, ku Herfinity E Mi ta ta garantisa bo sigur sigur. ku bo kabei ta bai keda bunita manera semper bo tine. Danki, danki, danki. Mi no sa si bai ke di bula ku private boarding. No, E tampoco. siguiente bia ku bo ta bai Hulanda inke mi ke pa bo eksperensiá private boarding ta apenas shen dòler so bo tin ku paga si bo ta bayendo ku KLM. Ok. Anto bo ta eksperensiá un otro manera di bia. Ok. Mi pone asina. Bo Ba ta siña kurioso kaba. Si, bo ta haña bo voucher di deskuento. Anto KLM ta manda tambe pa bo bo smartphone wallet pa ora bo ta sali e ta hopi práktiko wak bo ta dicen ka bo credit card Hopi bon, bo no tin ku sali ku nice. henter bo portmoney. Pero laga mi sa Masha kon a bon bai mes. kuné. Sigur sigur. Bon? Danki. Danki pa pasa. Inka ta bin bek den nos último segmento pa Trending Topics. E promé, e di dos, e di tres, di kuater, di sinku, di seis, di shete i esaki ta bira e di ocho edishon. Tur ta mas! Buska bo karchi for di awe mes na Bibi Brio, 24 Curedo Muur, Sport, Spot, Boutique and More, riba Winston Churchillweg 154, Pompstation Hannenberg, na Montaña, Vista Bay, Zeelandia i Radio Mas 99, 14 di òktober. Reservé. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Si maya hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Pa sinku aña largu nos mester a sinti falta di nos úniko revista glossy na papiamentu, pero danki Dios On Top Magazine ta bek. P'esei nos ta papia awe ku e direktor editorial di e tremendo revista aki na papiamentu, Zuleika, ta baha for di nos Audi Q5 ku nos tin den sentro awe. Anto Zuleika tambe ta baha, oh, hopi sensual. Nos tin ku wak ku nos a Sensual, kere nos di mester realidat. si sensual? Ok. Dama. Nan e brasa bo. Danki pa e invitashon. Ma WhatsApp bo kaba manera ku bo a duna mi un sneak peek. Bo sa ku mi sa kiko ta nifiká pa publiká e level aki. Pasobra mi tambe a yega di purb'é, pero e no ta prent, no ta pa mi nunka mas. Pabien. Pabien na nòmber di tur hende ku tabata lesa On Top. On Top Magazine tin sinku aña sin sali, pero On Top Magazine ta den basta kamber di dòkter ke tu bai. Edishonnan bon imprentá, pasobra e On Topnan tin años, pero nan ta e kalidat ta duradero. Ke men di esei tambe ta un kos di remarká. On Top ta bèk. Bo por kere kos aki? No, mi mes no por kere. Ami tampoko ainda. No, mi mes no por kere. Konta nos un tiki. Bon, despues di sinku aña, kuminsá di nobo. Bon, e idea kuminsá, bon, e idea nunka no a kita pa pa sigui. Pa sigui. Bo komprende? Dus, e temporada ku mi a disidí di stòp sinku aña pasá, tabata pasobra situashon tabata hopi malu. E situashon ta mal ainda. Si. No, sorry, take it back. Nos no ta usa malu. Nos ta usa ménos bon? E tabata un reto. E reto tabata muchu grandi. Sí. A mi no, mi no, mi no ke usa palabra, e palabra ei mes. E reto tabata, ke men, Hopi grandi. e tabata astronomicamente grandi. Sí. Dus, i, i tabata tin hopi revista na e momento ei tambe. Anto ku e bia ei bo ta mira ku hendenan tabata bai kis. Sí. Anto na e momento ei pa ami tabata e mihó momento pa ami hala atras i duna espasio. Sí. Anto, ya, e ta un mundu difísil, ke men Sí. despues bo tabata mira ki revistanan kasi no tabata sali mas. Sí. Anto despues di sinku aña, ya, no ta tin un revista mas ku por a sali. Anto, Sí. fuera dje nan tambe bo ta keda semper ku e lesadónan, e fiel lesadónan. Sí. Anto mi ta sinti mi hopi malu. Paso mi ta sinti ku e revista no ta di mi, e revista ta di pueblo di Kòrsou, e revista ta pa e hendenan ku mi ta skibi p'e, ta nan ta guia mi, dus ke men ami no ta disidí ken mi ta hinka den òf ken mi ta ken mi ta entrevistá òf algu, ta nan ta bisa mi. Mi tin hendenan fiho fiho ku riba Facebook nan ta app mi òf nan ta manda mi un message bisa mi, ey tal tal hende ta hasiendo bon trabou, chèk'e. Ta nan ta yuda mi hasié, anto dia mi a stòp M'a sinti mi eigenlijk schuldig, paso. Sí, culpabel. Sí, mi, mi ta, mi ta, mi ta, ya, mi merece, mi, nan merece pa mi sigui, Sí. pero e gastunan tabata muchu haltu i e responsabilidat tabata muchu grandi. Bo sa kiko ta e kos? Korigí mi si mi ta robes. Aha. Pasobra por, por ta mi referensha di merkado no ta bálido mas, pero mi tin dos opservashon. Unu ta ku hopi profeshonal den merkadeo ta balotá e poder di komunikashon imprentá. Anto un di e motibonan ta esei, ke men mi ta bai dòkter mañan, mi ta habri un top, anto tin un un aviso den dje ku tin sinku aña ta rich. Ke men imprenta ta un di esnan, na mi konsepto, hopi hopi poderoso. Bo no por laga imprenta for di bo plan di komunikashon. Pero mi ta haña Ku hopi profeshonal den merkadeo ta unu balotá e poder di di imprenta, anto esei no no ta pone ku on top, segun mi on top no no ta kumpra ende nan no tabata kumpra. Ami ta tin e impreshon ku ta e ta merkadeo no tabata meet on top manera mester ta pa e nivel ei. Pasobra ende nan ta kumpra pero pa ende nan haña un preis ku nan por paga mester tin Suficiente aviso, mi ta robes? Sí, e ta asina den un otro revista su su situacion. Seca on top, Ok. ami ta un persona cu ami ta keda kere cu bo tin un prueba bo mes. Aha. Ke men tur hende cu ta den on top ta personanan a acerca on top. Ami Ok. fácil no tabata acerca niun hende. Dikon? Pasobra e produccion mes ta hopi fuerte. Anto ora bo compara revistanan djafó y revistanan e revista aki, ta hopi tiki hende ta traha riba esaki y hopi hende ta traha riba e otronan. Sí. I mean, mi tempu ta hopi short pa mi bai busca cliente. Sí. Anto ki ta pasa? E e e hecho cu e revista ta hot, E ta bende. Sí, Anto e e ta ta laga bende. mi, e ta laga mi sigui draai. Sí. Pero ami ta kere, den kada kos ku ami ta hasi personal, ami ta kere un hende tin ku aserká ami paso e produkto ta bon. I. Anto un kos mas, ora ku un he e ta probá ku e, na hulandes bo ta bisa atentiewaarde, e balor di atenshon ku hendenan tin pa un revista ku nan ta lesa fiho, ke men bai kumpra tur, Ta hopi mas altu ku konsumo di tur otro medio di komunikashon. Tin hende Radio, ta safe e televishon. kosnan aki, tin hende ku tin tur a. Sí, mi sa. Mi mes no tin tur. Anto Tin e ta hende ku make tin gewoon sense. tur. E ta make sense. Bo sa di kon pasobra ora bo ta lesa bo ta bo ta sinta ta hasi esei so. Sí. Pero ora bo ta skucha radio bo ta Bezig ta maneha tambe. Aha, bo ta Ok. kushiná, bo ta. Pero un kos si den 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 parti di e magazine, Sí. bo tin tene di kuenta ku bo tin ku hasi bo research promé. Sí. Anto un magazine ta hopi bon pa ora ku bo ta bai brand un kos. Sí. Bo komo ora ku bo tin un kampaña ku ta korto, Sí. e e por ta no ta efektivo, pero si bo ta bai brand bo produkto, ta den e prenta t'ei bo mester ta. Sí. Paso e magazine ei, manera bo ta bisa, aki dos aña e ta den e konsultorio di Ke tu bai. dòkter, Bo brand ta sigui wordo di brand anto bo no ta pagando nada p'e. Bo paga one time, one time bo paga. Wak, nos ta afirm'é awor aki, souiso, ta e úniko revista awor aki na Papiamentu di kalidat superior. Bo sa kita dushi lesa un bon artíkulo na bo idioma. Kas di Kultura, Papiamentu. E kos ei ta hopi dushi. Pa un hende ku gusta informashon, manera ami, Lesa un artíkulo na bo idioma ta dushi. E ta hopi dushi. Kemey mi tin sigur ku on top ta bai kaba un bes. E ta bai kaba un bes. Naturalmente e markanan ta kuminsá balorá e medio poderoso aki. E ta e ta e ta pa pa ambos partido, pa esnan ku ta lesa anto pa esnan ku ta komuniká un produkto asina aki e ta e ta bale la pena pa pa konsiderá. Pa mi e ta pa mi e ta Por logra na laga hende eduká nan mes riba un manera dushi, fásil. Anto nos ta simplifiká mayoria bia kon nos ta skibi, no? Papiamentu ta un idioma, e ta kompleho, no? E tin su kosnan, mi tin dos editor, un ta korigí riba parti, pero sí, pero bo mester ta pegá ku otro, bo no, ke men ta un diskushon totalmente Idioma sosial ta otro un kos. Sí, dus mi ke men ora bo ta papia, korekto, sí, pa bo skibié Exacto, prinsipalmente. esei ta un un dilema, anto bo ke purba di di hinka e e middenweg den tur kos, ke men bo ke papi'é korekto, bo ke skibié korekto, pero bo ke pa hendenan por Komprondé tambe. identifiká nan mes den nan papiá tambe Sí. ku e ta wòrdu skibí, dus Bon ku bo ta hasié. e ta e ta e ta e ta un balansa, e ta inkreibel. On top ta manera un yu Sin man sin pia. Bo tin un keda karg'el konstant, e ta hasi loke e ke ku mi, pero mi ta stim'el asina tantu dikon pasobra e ta hasi hopi hende kontentu. E ta, e ta. Anto e ta duna speransa, e ta hasi i e ta yena hende su bida. Anto esei mi ta eksperensiá na kada un di e lesadónan ku ta bisa mi kon ku nan stima on top. Sí. Anto mi ta kere nan tambe. Sí. Anto esei ta buta mi ku Mi ta kòrta mi ninishi daña mi kara danki Dios na Kevin mi kara ta di make up awea pero mi ta hinka mi mes den hopi problema finansiero tin bia djis pa mi por kumpli ku e kos aki pero mi ta kere tambe bo tin ku prueba pa bo por haña e lukronan despues anto esaki ta loke mi ta hasi normal. I niun trabou no ta en bano No, bo ta haña sigur ku pago no. bek. E ta on. E ta Yes. den tur tienda awor aki hasi liye. Bo ta kere ku On Top lo bira un DG-scene den futuro? Pasobra pa esnan ku awor aki ku gusta iPad. Sí, wèl, bo sa ki nos tin un challenge awor aki, pasobra hopi hende ta pidi nos, e mal On Top a sali, bo ta pidi nan kaba Hulanda ta hañ'el, Spaña, nos tin hende di Turkije, nos tin hende di China, yu Kòrsou, no? Ke men nan tur ta buskando un manera pa haña e On Top. Dus nos ta bezig ku e parti Pero tin digital. grupo sí ku gusta, ami gusta Print. print. Sí, sí, sí. Tin hende ku gewoon. Pero no pensa sí. mes pa bai reemplasa No, print. no, no, no. Mi no por hasi así. Ta pensé, wak, Sí. e lo, e lo tabata e mihó kos pa hasi, hasi e digital, pero bo tin e loversnan ku ke e Ami ke magazine e kos aki. den nan man. Sí, Juist. sí, sí, Sí. sí. Anto e, e great ta ku nos ta print na Kòrsou. Sí, ok. Dus esei ta hasié el e mas great awor aki. Ok. Na nòmber di tur fiel lektor, danki. Pabien anto bo mes a dal bai anto pasobra bo no por laga nos mes bo mas. No, no, no. Awor aki nos tin pa keda, anto ami tambe tin ku bisa danki, danki na e lesadó ku ta esun ku ta yuda nos keda bibu. Paso verder eigenlijk adverteerdersnan ta oké, pero pa mi ta e lesadó, pa mi por kumpli ku e lesadó. Esei ta esun mas great. Bueno, Rashid Felida ta join nos awor aki pa un par di trending topics. Boso ta kla? Sí. Ok. A kontinuashon. Mi ta kere ku bo por evaluá ora un hende ta tuma bo hasi. Ku mi no a paga bo promé, ora bo pone, mi no a paga bo tòg. KLM Curacao introduces private boarding. An exclusive, time saving, luxurious way to check in at Curacao Airport using the facilities of Jet Center Curacao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty free shopping, to freshen up, or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curacao. Amigonan na kas, bon bini bek. Awor aki Rashid Felida ta join nos pa nos papia tokante di un par di topiko ku ta un tendensha, trending topics. Rashid, ba numa? Rashid ta baha for di nos Audi Q3. Awe, ku ta den sentro Ami ta mester ba sensual. Welkom, Rashid. Dank je. Kiko bo na mi? Si ta un auto pa mi, kon bo laga? E ta un auto pa bo? Si ke, bo ta wak anto. Kiko bo gusta di e E ta Q3? comfy. E ta comfortabel. Fancy. Fancy. Olor dushi. Si. E olor ta kita si. E olor ta kita. Pero dushi. Si, kon bo laga. Si bo tambe ke kore un auto di kalidat oropeo superior, kere mi bo ta sintié, anto e Punto mas importante ta ku nuera no ta mishi ku bo auto. Bo bo por parkeer trankil, paso tur e e markanan tanto Audi, Seat i Volkswagen tur ta bini ku e immobilizer ku ta hasié praktikamente imposibel pa malechornan mishi ku bo kos. Wow. Ok, Rashid. Ta bon. Sí. Pero esei tambe a bira un trend. Ah, si, sali bo bumper un tei. Juist. No na Audi Seat ku No, Volkswagen. esei di mes esaki no. Sali bo bumper, sali bo auto un tei. Rashid, abo ki bai Hulanda ku private boarding? No, ainda no. Suleika? Ok, next time ku boso ta bai Hulanda, por fabor, mi ke pa bosnan eksperensiá e kos aki. Bo ta paga solamente shen dòler adishonal riba bo ticket. Ok. Zuleika, abo sigur mester dje despues Sí. di e e edishon aki. Aha. Pasobra mi tin ku bai Hulanda sí. E ta un servisio, bo ta sinti bo Beyoncé, Rashida, Aha. bo ta sinti bo No, un servisio. Chris Brown. No, abo ta Rashid Ferida kaba, pero mi ke mi ke duna bosnan dos voucher di deskuento. Eksperensi'é, anto laga mi sa. Ok. Kon a bai? Thank you. Tambe mi ke duna bosan bosan smartphone wallet. Ora bosan ta sali, no tin no di sali ku potmoni mas. No. Bo ta pega bo KLM smartphone wallet, hinka bo credit card, cedula den dje. E ta hopi praktiko. Ok? Yes, ok. Danki. Thank you. Trending topic shonan. Ta un fenomeno awor ku ta kobra otro publikamente riba retnan sosial. Facebook sigur ta un di e plataformanan sosial ku bo ta mira awor aki ku un tendensia di desaroyo. Zuleika bin paga mi. Inke, ki dia bo ta trese mi plaka? Ku nòmber di fam, ku detaye di e transakshon. Anto. Tur eseinan mi no a fòlg e pidinan ku e detayenan di tur kos. Si, ki men ta diferente tin. Mi ke sa bosan opinion tokante di e manera aki di kobra otro òf kobra, sí, kobra otro riba retnan sosial públikamente. Bosnan ta, mi ke sa si bosnan ta aprob'é, bosnan ta di akuerdo, no di akuerdo i prinsipalmente dikon, dikon sí òf no. Inka. Bon, ami ta desakuerdo. Mi no ta, mi no ta étiko pa bo ta kobra un hende riba riba media sosial. Pasobra na promé lugá ta ami ku bo a hasi e E transakshon. E si, e transakshon. Anto einan bo ta mira kla kla kon e parti personal ta bai pèrdí. Tur kos ta bai públiko, anto mi ta puntra mi mes ku ki meta bo ta hasi esei. Pasobra bo no sa ku bo a kobra mi, ku e efekto di e kobransa tin konsekuensha pa mi. Of konsekuensha pa mi famia of bo no sa kiko ta pasando. Pues mi ta desakuerdo, mi no ta hañ'el manera mi a bisa ta étiko pa bo kobra un hende. Mihó bo aserká e hende, anto tin otro formanan pa bo por kobra un hende. Anto awor aki dikon nos tin ku hasiel públikamente? Pero ku mi no a paga bo promé. Ora bo pone, mi ta paga bo tog. Ai! Era así. E ber, ba cobra mi caba de Abo, abo bisa caba cu bo no, bo no ta aproba e manera ei at all. No, at all. At all. Bo ta burla djene gewoon. Mane Inga ta bisa, ma tene cu bo personal. Si. Nos por haci personal. Tin yen metodo ku bo por usa pa bo kobra e hende. Nos no mester bagatalisa hende ni ridikulisa hende den publiko. Pasobra e kos ta bai hiba na ba molestia na eisen. So na eisen ta mal pagadó. Ba molestia na eisen, ba hasi henter un fanfara rondó di na eisen. Anto no tin mester. Pasobra ora nan hisa nan bin tum'é serka bo, e pone riba Facebook òf e pone riba medio sosial pa tur hende sa. Sí. Rashid no ta di akuerdo. No, mi no ta di akuerdo mes. Anto si un no ku bo debe niun hende, pero hipotétikamente si un hende hasié ku abo, ora ei ta e por lubida. Skibi riba ei suma. Ok. Zuleika, abo ta di akuerdo ku ku ta kobra otro awor públikamente riba Facebook? No, mi no ta di akuerdo at all, pero sí mi ta kere ku tin diferente situashon. Wak, nos tur sa sí ku nos ta biba tin bia fuera di nos alkanse, fuera di nos budget. Sí, sí, nos ta bula ku ali manteka. Awor, mi por komprondé ku bèrdat e ta entre ami ku bo. Mi, mi, mi ta kere ku bo por evaluá ora un hende ta tuma bo hasi òf bèrdat e situashon ta verídiko di un manera ku e bèrdat e no por kumpli na e momento ei. Pasobra laga mi splika bo, bo sa kiko ta laf? Ora ku bo mester di bo shen heldu ku bo a fia e persona, anto bo ta mira e persona tur siman por ta na un club nocturno of e ta bai vakansi of e ta sigui ku su bida normal i abo ku ta den un situashon prekario bo mester di bo sèn pa bo tambe sigui. Paso ora ku abo a bin pidi mi e sèn ku ama duna bo e nos tabata bon ku otro tambe. Bo komprende? Dus nos a akorda Ku ami ku bo ta fia otro e sèn, nos ta haña e sèn bèk. Dus op gegeven moment ora bo ta tuma mi hasi den bisa mi, ey, otro siman of, pero bo ta mira ku e persona wak, bo ta mir'é, bo ta mira un persona ku ta honesto, ku bo ta mira ku e ta purbando of ku e ta bezig ta purbando na hinka su kosnan en orde, of bo ta mirando un hende ku ta un tiki parotin, pasobra e shen eldu en ves di bo bai sali afó, bo por a kuminsá paga mi. Bo komo nan ta eynan mi ta bisa wak. Mi no ta di akuerdo, pero bo no, bo tambe ku a fia esèn no tin ku tuma mi hasi. Ora bo pone awor riba Facebook, bo ta hembo shen florin? Mi no sa, pero ba tuma mi hasi si. Bo komprende? Pasobra ami ku bo nos a nos a spreek af den sekreto, den nos dos, ku bo ta bai paga mi bèk. Bo komprende awor? Pero tur siman, tur luna bo ta bisa mi, ai, e outo daña, ai, Nan a hòrta mi pòrta manei. Ai! Nan a ki. Op gegeven moment mi ta kere un hende su fius tambe ta bula, pasobra bo no sa kiko e persona ku mester su sèn tambe ta den dje. E por pa, tur kos por pasa tur hende, pero nos tin ku wak e dos banda. Ku bo tin ku bo ta riba Facebook mi no ta haña. Pero nos mester ta konsiente si ku un persona ku ta fia bo sèn Ta paso e tambe mester dje Of despues. cualkier otro situacion tambe, Sí, des cualkier me, transaccion. don't, don't take people for granted, bo comprende? Sí. Así, esey ta Abusa. co, no abusa. Mi, cu mi, mi ta di acuerdo? No, mi no ta di acuerdo. Pero nos mester tene cuenta si cu e situacion no ta dje bon e awor aki, cu mi mi ta yuda bo awor aki, pero ta, ta pa un, un momento momento, corto bo cu mi ta tambe duna mester, bek. bo ta comprende? Dus op gegeven moment, mi ta kier cada situacion bo tin cu evalua. Si bo sa ku bo tin un cosa konfrontá e persona, tende, bo debe na e hisa shen florin, yam'é, bis'el, ey, bo sa, mi no ta logrando. Un hende ta apresiá esei mas tantu ku bo keda gañ'é. Ku bo keda gañ'el, paso ta gañamentu tin, no, mi no a logra, anto e kos ta, tin bia hende ta rabia tambe, rabia ku bo ta kobra nan. No por, bo por ta rabia ku mi ta kobrando bo mi sèn, tòg? E kosnan no ta logis. Mi tin un opservashon Den mi, laga nos bisa enan rondó di ami, tur bia ku a bini den kontakto ku un publikashon riba retnan sosial di kobransa, e reakshon di mi alrededor tabata desaprobante, anto mesora tambe un, laga nos bisa, un garantia ku nan lo no Usa e servisio di e hende ei nunka, no pasobra nan ta debe, pero pasobra nan no ta hañ'ele profeshonal. Dus mi, tendiendo bosonan reakshonnan, mi por konkluí esei tambe si, ku komo kobradó o kualke negoshi ku bo ta hasi, Bai públiko ku e kobransa ta afektá esun ku bo ta kobra su imágen naturalmente, pero e ta afektá di bo tambe. Boso no ta di akuerdo ku mi? Sigur, sigur. Pasobra si mañan bo den un pèrtá mañan ku Dios ke, kua rason ke ta, mi ta den problema. Pasobra bo no ta buska drechi si mi por òf nò, bo ta saka mi afó. Òf kiko a pasa en realidat. Bo ta pone mi afó. Problema. Bo tin mas di pèrdè ke hende. Sí, pasobra bo ta puntra bo mes eigenlijk ki ta e meta ku bo ta ponere. Pasobra manera Rashid a bisa, bo no tin garantia ku ora bo a ponele, bo ta hañ'é. Al kontrario, e ta traha averechts, manera nan ta bisa. Ke men e ta keda sin paga bo, anto bo kompania tambe ta bai sufri, pasobra un ami promé ku mi pensa di bai seka bo bai kumpr'é, mi ta pensa, ay Dios, si algu pasa ku mi no por paga bo, anto bo ta Bo ta expose mi riba riba pagina socialnan of medionan social. Pe, Nos pe. ta nos tin ku klausurá. Aha, ok. Inke, palabra final pa e kobramentu riba retnan sosial. Bo no pensa bo mes hopi bon promé ku bo ke hasi bo hasi un akto asina aki pasobra e konsekuensha no ta pa e persona ku bo a pone riba e medio di komunikashon pero e konsekuensia por ta pa bo mes. Ok. Zuley. Bo ami lo bisa gewoon Si bo no por kumpra un kos, no bai kumpr'é. Bo komo te pa nan kobra bo, te pa nan bot'é riba social media. Ke men ami ta bai pa esun ku ta usa e servisio, si bo no, sero na man, sero na por, no. Si bo no por, no bai kumpr'é. Ok, Rashid. Si, asina mes. No, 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 no bai. Ku bo no por spar. Ke a pasa ku sparmentu? Si. Tur hende a spar antes gewoon pa nan yega na nan kosnan spar. Si. E ta tuma monti ki tempu spar, kumpra bo kos sin tin problema ku hende, hende por mustra dede, hende por tira na bo kara, spar, anto enan ku ta share, enan ku ta pone e kos riba social media, stop it. E ta iba na cyberbullying, e ta bira devastador pa e persona, pero manera bo bisa, manera Inka bisa, e tin konsekuensia pa bo mes tambe komo persona òf komo kompania. Mi ta di akuerdo. A kontinuashon. Kiko tin den Punda? Kiko a pasa no sentro di siudat? Mi mes ta yuda lanta e klinkersnan pa e lugá por ta habrí pa nos hendenan por pasa. Cariflix, awor ku features nobo manera Program Guide, Insight Chat i Chromecast. Bo no alkansá wak bo programa faborito òf bo ke djis keda na al tanto di TeleCuraçao su programashon diario? Sigui e pasonan aki pa bo yega na TeleCuraçao su Program Guide. Pa di promé, bai den Live TV. Di dos, skohe pa wak TeleCuraçao. Tres, swipe na links i bo ta yega na e Program Guide. Bo ke duna bo opinion riba kualke programa òf bo ke interact ku otro usuarionan di Cariflix? Awor esaki tambe ta posibel ku e feature nobo Inside Chat i tambe awor ku posibilidat pa hasi uso di Chromecast pa wak Cariflix riba bo televishon. Cariflix, bo mester tin'é! Hold your breath. Make a wish. Count to three. Come with me and you'll be in a world of pure imagination. What we'll see will defy explanation. E promé, e di dos, e di tres, di kuater, di sinku, di seis, di shete i esaki ta bira e di ocho edishon. Tur de mas! Buska bo karchi for di awe mes na Bibi Brio, 24 Curedomur, Sport, Spot, Boutique and More, riba Winston Churchillweg 154, Pompstation Hannenberg, na Montaña, Vista Bay, Zeelandia y Radio Mas 99, 14 di oktober. Reservé! Amigonan na cas, mi tin Rashid Kelida como invitado especial pa join nos den Trending Topics. Nos tin e ultimo um, topico cu ta un tendencia sigur. Hopi seno sosial ta kombersando tokante si mi e tragedia di Punda. Kiko a pasa nos sentro di siudat? Anto hopi hende ta opiná ku ta e asuntu di parkeo ku pago ei ku e klemmentu di outo a mata nos sentro di siudat asina. Boso no ta di akuerdo? Rashid? Un di e faktornan. Un di e faktornan. Un di e faktornan. Bo tin e parker, manera nos a kombersá awor ei, bo ta, e ta, e ta mata e kos. Mi tin gana di bai shop, anto ora mi bini mi tin e dolor di kabes di mi outo ta di klem. Pero wak. Unu, dos, kiko tin den Punda? Pero esei ta awor. Punda tabata un temporada hot, cierto camindanan, pero e mayoria cos cu tin den Punda, I mean, nos hendenan cu ta shop, dado momento, kico tin pa mi cumpra? No, exactamente, mi ta di acuerdo. Kico tin, Ma loke Punda ta ofrece awor aki. Chamo pa ami, pero great pa otro hende, pero esnan cu ta shop, esnan cu tin e forsa di compra, E ta chapo pa nan, no tin no tin no tin variashon tur tur pa gusta mesun kos. Si, no. Kimen abo ta bisa no ta parkermentu so, pero loke No parkermentu so. loke ku e Komersiantenan ta ofresé no ta tambe, si, ambiente tambe den e sentro di siudat, tur eseinan faktornan, e tin diferente faktor ta hunga ròl. Ok. Zulay. Ami ta kere ta, ami ta mira, si mi tin un analisá, mi ta mira ta e kambio di infrastruktura, bo sa? Mi ta kòrda ku ántes Punda tabata mas ban topa, e get together, ban kore den Punda. Bo sa tin kos pa mira. Ami tabata mucha pero mi ta kòrda semper hopi kafé. Sí, Ku mi ta hopi haña leuk pero awor kafeetjes, aki hende ta sí no. kana. Mi ta kere echo ku a kambia e kos ku bo no por bo no por kore mas den e e e e siudat mes. Esei tabata e faktor number uno. Di mes klaro ku si no tin trafikashon, no tin no tin no tin algu ta pasando einan, outomátikamente ta Kos chapo so lo keda. Paso e ora e tur esnan, boso kòrda e hürnan tambe ta haltu. Si bo no tin e e e poder di benta, al kontrario, bo bo tin ku bai buska un otro alternativa pa bo pasobra bo ta muri eidennan e ora ei. Anto mi ta kere tambe e e parkeermentu dor di e kambio di infrastruktura esei a buta tambe ku tin limitashon di park di parking lots. Mi ta kere e e e E mall cu tin awor aki ta un asset hopi grandi pa Punda, pero mi ta kere loke ta pasando ta cu e parking lot ta un tiki leu. Osea nan tambe ta un tiki flow pa cana. Ami mes ta uno, mi no gusta cana hopi, mi ke mi di baina si mi por haña un parkeerplaats den e lugar, mi ta mi ta hopi contento. Abo lo prefera bay un pacus cu bo por parkeer den porta? Si. Si, claro, claro. Ante, antes e tabata asina, antes bo ta tin un gevoel cu ey tende bo ta parke, un tiki malo si bo ta parkeer auto con cu ta. Bo ta yega ba bo ta kumpra bo kosnan, pero awor aki el a bira asina organisá te ku el a bira, el a mata e vibe, no tin no tin dushi vibe mas. Anto mi ta kere tambe e forsa di merkadeo ta hunga un ròl tambe. Si bo no tin, di mes klaro ku si bo no tin nada bo no por merkadeá nada, pero si bo tin merkade e merkadeo ta ta alsa Punda, mi ta kere ku e hendenan ta kòrda bai Punda. Awor aki tin un mall hopi bunita, Sambil, Ku ta ku ta un kaminda ku tur nos tur ta bai, paso e ta nobo, e tin e ta ofresé hopi kos. Sí, anto e ora ei i e merkadeo ku nan ta hasi e ta keda kòrda bo semper ku Sambil t'ei. Anto kada bia bo ta lubidá ku eigentlik Punda, ah Punda t'ei, pero nos ta bai Sambil tòg. Bo komprendé? Des ke mi ta kere mester bini ku un plan Grandi, un plan pa restrukturá loke a pasa i si tin un lanta klinkersnan, mi mes ta yuda lanta e klinkersnan pa e lugá por ta habrí pa nos hendenan por pasa. Pasobra ta esei mi ta kere ta e problema di mas grandi, ami ta pensa personal. Danki Zuley. Inke. No, mi ta kere nan a menshoná kasi tur kos kaba, pero en bèrdat e parkeo, manera Rashid a bisa, ta un ròl grandi pasobra ami tambe ta hopi flo, mi ta bai parker te na Waaigat, kana bin, pero tòg Mi ta haña straño paso antes si nos wak bon nos hobennan punda tabata e kos. Djabièrnè bo ta sali skol bai punda, djasabra bo ta para na Gomez Ami tabata bisa mi tata no bin buska mi for skol ku outo mi ke bai punda ku bus. Awor einan tambe tin un kos a pasa ku ku a pone ku e anto e parti ei no ta e parkeo. E parti kaminda e hobennan ta bai no ta e parkeo. Anto mi ta kere tambe e lokual Sulaika a bisa ku bo no por pasa den e kayanan ta bai hunga un ròl. Anto mi ta kere e mentalidat di e hóbennan tambe a kambia. Tur hoben ta prefera di bai Sambil of Renaissance. Einan a bira e e lugar di happening. Pero nos si, nos si tabata nos tempo, ke men eigenlijk dikon nos mes awor ku ta grandi no ta bai mas. Exactamente. Pero tin hopi kos ku tin ku pasa si. Hopi Pa nos kos. bai, pasobra e no ta atraktivo. No, at all. At all, No. si. Breve, ki nos tin ku hasi? Nos tin ku kuminsá na kita e e e e pagamentu? Esei difícil. Zuleika mes ta bai yuda kita e Klinkers. e klinkers. Kita nan gewoon. Ki kiko kiko segun bo komersiante? Aktividat. Nos tin Si. Punda Vibes awor aki. Si. Ora bo wak djaweps anochi, Si. Punda ta hot. Si. Ami ta ami sa bai hopi. What about nos buska un sistema pa nos hasié Tur siman, henter siman. henter siman? Bo wak ku ta bai. Tur dia algu? Tur dia algu chikitu, Si. pero ku ta ku ta ku ta trigger e hende bin Punda. Ok. Pero ku nos tambe tin eigenlijk duna nos di nos parti tambe. Oké, nos ta bai un siman Sambil, nos ta bai un siman Punda. Pa komo ke men si nos tur duna un man pa nos bai hasi e kambio, mi ta kere it it starts ku nos mes, no? Dus mi ta kere ku nos mes tambe tin ku duna un tiki di nos parti. Ademas mester bin shopnan nobo tambe, pasobra awor ki bo ta kana tur kaminda ta bashí. Anto no ku bo ta hinka bo mes den e e empresario su saku, pero tambe mirando ku awor aki no tin hopi hende, ba bo hür. Ba bo hür, hasi el asesibel pa e hendenan ku ta ku tin kosnan leuk ku nan por bini. Por ta nan no tin nan no por paga e dies mil, binti mil, pero por ta nan por paga un ocho, un seis. Bo tin algu, e e lugar ta drei, I nos tur algu ta ta yuda mihó ku otro. nada. Eksaktamente. Rashid, Zuley, Cariñosamente yama Inke tambe cariñosamente yama danki pa pa binse ku mi danki pa papia ku mi naturalmente mi tin ku duna Rashid ku Inke nan on top Por fin por fin Oh belleza Danki Zuleika ta na esaki ta pa mi enjoy bosnan on top Sowieso. Zuleika, abo no ta on top magazine? No, pues ta koe mas. Pero wapa bo wapa bo keda ku mas ta uno si. Sí, esaki Pero si. My Beauty Curaçao ta distribuidor oficial y exclusivo di e liña nobo aki. Hairfinity ta un producto di calidad superior traha di cosnan natural pa conserva bo cabey, pa bo cabey ta nutri. E ta un liña extenso. Bo ta haña un regalo di nan. Mi ta spera ku bo ta enjoy bo kabei ta hopi nechi. Mi ta kere bo tin ku duna bo kabei mas tempu. Sí, mi ta mira sí, sí, mi ta bai hasi ele. Sí, so Zuleika semper ta hopi druk, on the go. Sí. Bo por us'é bon sigur. Sigur, mi ta yega otro regalonan tambe den mesora, ya. Sí. Nos ta on. Bueno, shownan, mi tin ku bisa bosnan rapidamente pa mi yega nan di Hulanda. Mi tabata na Hulanda resientemente dos bia, ma ègt balotá E sintonia, mi hendenan ku ta reach out di Tilburg, Amsterdam, Rotterdam, mi hendenan di Den Bosch, danki pa tei, danki pa e feedbacknan, mi ta apresia enorme. Anto keda manda bosan sugerenshanan, bosan opinionnan, nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa kompañá bosan tur siman. Pa tur informashon ku ta regarda nos programa, like nos Facebook page. Anto nos amigunan di Audi ta invitá bo na Flavors of Curaçao, dia 29 di sèptèmber próksimo. Bai einanan eksperensiá diferente sabor i arte kulinario. Anto nan ta bai tin asta un Audi Lounge. Mi ta invitá bo pa pasa na Flavors of Curaçao. Danki. Te otro siman. Merci. Bo a pèrdè un edishon? No wòri! Deskargá Cariflix i wak bèk tur edishon ora bo tin tempu.